Olá pessoal, bem-vindo a mais um episódio de Forum Podcast, um podcast feito dedicado pa bo, pa leva mais informação e pa trazer pessoas com diferente passado. Que bem fala ali de suas experiências, de onde que eles vêm desde a infância e o que fazer está na posição em que está hoje. Meu nome é Desângela Semedo e hoje tenho um convidado, não só mais especial, como um irmão, mas como uma pessoa que torna-se vida um, de onde que estava, de um civil, pagou-se um militar na América. Tô muito obrigado por aceitar o convite e por estar ali para partilhar mais a vida com o na casa. Prazer é meu estar ali. Então, fala um bocadinho sobre boa de boa infância. Não sei, mas não queria na cheirinha. Mi praticamente não sabe de boa mãe, queria para falar. Para mim, se conheceu sobre a trajetória desde Cabo Verde e Tigos. Ora, rapazinho nascido e criado na Tchadinha, se família que não é cara tchau, mas foi casar na cena, então foi aquela, dentro do Tchadinha, nascido e criado, sempre com, junto com os amigos, 10 meninos na rua, jogar bola, carambola, sei que eu sou de, de um desses, que gosta, meninos e gosta, que se aproveita o que existe mais, tipo, tudo estrado, mas era pedra, ou se calcetar, so, então, que é, é, é assim. Queria saber, que, qual que foi a experiências de de canto que eu era menino que o Tati me influenciou gosta? O que que eu trazer de antes? Que tá falando, ok, por exemplo, se me falou assim, uma minha história de dinheiro desde tempo de Cabo Verde, que é tempo de vender drogo, que tá hoje dinheiro também tá bem. Então, um, de boa, de boa parte, o que que influenciou a ser aquela pessoa que eu é hoje? Então, fala, pô, nunca, nunca tá sabendo responder uma pergunta certa, pô, a vida tem muitas fases, então eu fico da puxa um cozinha ali, um cozinha lá, assim, sempre foi aquele mesmo alguém, né, desde menino, e que era alguém direito, ouvi sempre conselho que minha avó dão, que hoje ser um alguém honesto, sincero e direto ao ponto com tudo alguém. So, que ela hoje está mais grande, então consigo olhar próprio, minha infância em Tchadinha e amigos à volta de mim influenciam sempre para coisas direito. Quando eu tive um amigo desse pequenote que já falou, oh, faz, faz aquelas nela e faz aquela. Sempre rapaz de hoje, que um hoje, sempre rapaz que põe sempre no bom caminho. Acho que também foi para morrer, vou criar mais e com meninos mais grande que vou. Então, mesmo que os meninos de idade, era mais meninos de escola, mas mais like, tipo, amigo, tá estava na nossa casa, então, aquele mero e famílias que para influência. Também, que esse tempo em vez que tinha influência de cabeça de show, influência de nós era para festa. Yeah, influência vem quando também sei para 2000, 2000, seguinte sei hip hop americano para Cabo Verde. Por isso que me sempre da da ficar a falar uma uma 50 Cent cliente show, mas tudo que está a falar um vez, mesmo com inglês noia na de menino, nem nunca sei falar tudo coisa, mas sempre que assim entende, até hoje em sigue para ele, ainda fala, oh, 50 Cent de uma maneira ou outra é criança também, assim. Não, vou, vou falar um parte que vou falar assim, mas nunca, nunca teve pai na nossa, na nossa infância que criando. Quem que foi pessoas que botar falar próprio para nome, que, que influenciou, que foi um alguém que, que guiou, um mentor para aquele que você gosta? Minha foi minha minha avó mais canto mora sabe, tinha por exemplo 8 anos, coisa, ou 10 anos, mas é alguém que sempre um olha trabalhador, sempre olha para sua família. Então, aquela que hoje não se assim, da fala assim, uau, um cachorro na chão. Ninguém vai falar, é tropa que funciona. Sempre isso dentro de mim, mas tive, tive que passar tchau para tchau fases, me chega naquele não está ótimo, assim, oh, que ela apanha um cachorro dentro do casa, entende? Yeah. Ok. Um, qual que memórias de boa de criança que tá falando? Olha que botou aí para trás, tipo, hora que boa os amigos, tipo, a mim tá falou, memórias que o Alex baixou na cabeça rixo, um, com os meninos lá que, desde, ainda foi, tipo, leu com meninos desde primária, liceu, que tudo é um conche, que te gosta que nós estamos, essa fala companheiro, tipo, que ontem nós saímos de escola. Então, qual que é memória que tá falando? Falando memória que tá de primária e de liceu, que gosta de botar, já botar rio, botar fogo, nós era cabeça menino. Yeah, na, na primária era Alex, Alex no no liceu junto, depois, I mean, no jardim junto. Depois, Júnior também, não antes não chega a primária, tinha Júnior, Dário, era nós três, que os três bons de bola, às vezes pode não ficar no time, ao contrário, para que fica, para que fica mais injusto, né? Depois, então, Léo tá entrando no time também, e com o Juvenal, com X assim, mas infância, para mim, foi campeão. Quando tinha sempre o grupo, ó, quem queria jogar bola, não tinha, ou queria jogar carambola, não tinha. Até tinha um baile de carambola próprio, aquele gelo, que gosta de gastar mais, mas aquele gelo também da carce, era sempre cheio de carambola. Quando não queria, fica com ele, fim de liceu. E com 18 anos, tinha um baile de carambola, fica até rapazinho de zona, pois se tá influencia a passa, aquele ali que fica na rua sem nada, né? Yeah. E boas memórias de, de liceu que você tem gosto? De liceu foi, foi mi próprio, vim casar para para ser liceu, quando eu era décimo ano, tinha 15 anos. Professor di FPS fla-nu si, oh, tinha, N sai kel testu spesífiku txoma, era bu tene 15, imajina li, 15 anu. Da-m medu pa N fla si, Ave Maria, tudu kel-li era so, mi N konxe so ba liseu, ben kaza, dipôs torna liseu. N ka konxe vida fora. Mi propi te, te era mi ku nha amigu Branku ku Ricardo, daí Terra Branka, nu, nu djunta nos 3, ma nu sa dexa disiplina pa tras pa nu ka sai liseu. Mi dja N fika ta matimátika ti modi nota ka sabinha, N fla, N sa riprova na matimátika. Ti na sugundu trimestri ki ben sai kuzas di ben Merka ki N kori tras, ki N kori tras ki N konsigi panha nota ki N pasa. Ma mi N sa dexa disiplina pa tras, kel-la era Jura sertu. kel-li nen mamá ka sabia, Ya, nen ka mi sabia dja di kel sa, dja parti sa, la. dja staba na na pontu. Disiplina, uns dos primerus matimátika 4 bes pa simana, ma liseu 4 bes pa simana, matimátika ku N skese kel otu éra kuzê, ma éra matimátika N ta lenbra klaru. N ka atxa ma perde nada pamodi nos tenpu di liseu, mesmu dipôs ku sai nha tenpu di liseu Yeah. foi kanpion. Ma dipôs, mesmu kantu N ben Merka, N ta bai skola, ka fika kel mê, prusoris ka fika kel mê pamodi alunus di gosi ses edukason é diferenti, Yeah. manera di sta ku prussor na skola é Oh, mi N ka staba diferenti. pa edukason, N staba so ma ma pa Kabesa sa rixu. sa bisti bazofu, asis, N sta na liseu, you know? Yeah, so Ma kel-la. tanbê nos nos vibe éra más sábi. Yeah. Nton, kuzê ki bu kria serba kantu ki bu éra mininu? I si bu ka ser kel kuza, fla-nu pamodi ki bu ka kontinua ku kel sonhu. Ami sénpri N kria ser pilotu. Kantu N bia di un nha tiu Kalu ki N dés mininu N ka se kenha, ma sénpri N ta fla, oh, N kria ser pilotu pamodi el ka ta fladu pilotu ta aba diferenti aeroportus, mudjeris diferenti, kel Ta i kel-la, viaja nton bu ta txeu. viaja txeu. Ma dipôs ku ténpu N kumesa viaja tanbê, N oia ma mi N ta mare óki avion labanta, Dipos fala ten ki ta CT, CT nunka N gosta, N fla aula matéria ka sabi. Nton ku ténpu ideia ba ta sai-m, N fika perdidu. Pa N fla si, nha ideia désdi mininu, désdi primária propi, éra sô pilotu, pilotu, pilotu. Dipos dja N fika, oh, N fla, Ave Maria, gosi kuzê N ta faze? N ta lenbraba ki era, bu era ferinha na pilotu, N fla, ok, ta ser pilotu, ami N ta ser aeromosa, ta faze mamá kontenti. Tipu, viaja óki es kre, faze ki es kre. Kantu ki el fla ma el ka kre ser pilotu, mi dja N fla, ok, dja N djobe otu kuza ki N ta ser pamodi dja nha viajens ki N tinha tudu di grasa dja N perde. Yeah, I si ki vida ta bai si ne? bu ta atxa, bu ta atxa nau, abo é un pesoa krenti a Deus, bu ta faze txeu derivadu a bu fé na a fé na Yeah, Deus. mi tudu, mi senpri N ta fla, N ka ten ki ta bai igreja pa N fla pa N mostra ma mi é un algen krenti. Mi tudu noti antis di N deta, Senpri ki N faze kualker kuza, N ta txiga N ta benze ô N ta fala kel konversa diretu un ku mi ku Deus. Kes kuza di bai igreja, kada kenha ku di sel, tipo asi mé. Ma mi N ta prifiri ta fala nha konversa djuntu ku Deus tudu dia. N ka ta spera ti dumingu pa N bai, diskulpa-m, pa N fala bai ba konfesa pa N atxa, oh, nha alma sta xinti mal lei. Na, mi di mi é tudu dia, konstantimenti, senpri. Pode na fin di dia Ó ku sta bo so, bu ka sta bo so, nhos sta nhos dos. Nton, Kel é é kel-la. verdadi, yeah. I na últimu, na kel últimu anu li própi ki N oia ma, ma Deus própi ki ten ki senta ku bo tudu óra. Yeah. Ok. Gósi, antis di nu bai pa parti militar, kuzê ki bu gosta, komu sivil, kuzê ki bu gosta di faze? Un bês, un bês, N verdadi, un bês, un bês éra sô, sô paródia. Ka tinha más nada di ki paródia, sta na mundu sábi, kel-li, kel-la, má dipôs mi N odja ma vida tudu é un balansu. Pur isu ki N fika ta fla si, bon, N ten ki ta oia modi ki N ta sai di kel ábitu ki N tene, ki é sô paródia, si krê trabadja mô duru, djunta dinheru, ruta é paródia, sa intende? Nton trópa djuda-m txeu na da un reviravolta na kes kuza la. É bon obi di kel-la Ma bu ten ki pamodi ta krê tanbê, si e ka kel-la é txiga, e ka txiga fla, oh, xa-m ba trópa, N ta troka, ma é ka si. Nau, kel-li é simé. I mi, óra ki algen ta fla-m gósi, N ta fla si, Bu ten ki ta bai di bo pa bo, bu ten ki ta faze di bu kabésa pa bo odja pamodi. Pamodi a el da ku el ka ker dizer ki ta da ku bo, si bo bu ka ten kel gana di sta la mésmu. Ya, kel-li é verdadi. Pa izénplu, izénplu é txeu. Ya. Ntende? Ya. I gósi mudandu pa pa gósi di di soldadu, modi ki bu Kal ki foi mumentu ku fla si, ok, N kre ser militar, N ta djobe maneras modi gosi N kre entra tropa na Merka mesmu? Ya, primeru ideia ben na 2012, ku 20 anu, N txiga N fla si, bon, kuze ki N ta faze pa N pa N ten un karera? Pó, dja N sta konfuzu, N sta na kel fazi tudu algen tudu algen ta sta si, oh, ave Maria, Mo, N tene medu, mo ki N ta Kuze faze? ki N ta faze gosi? Ya, nton N pidi, N pidi ba tropa. N fla, N ka tinha informason txeu, nton tinha nha nos prima Ká ki ta sta na New Hampshire, el senpri fla, Óki N meste pa N bai. Ya. Ma, mésmu na kel fazi la, na kel ténpu la, nha kabésa ka sta na lugar sértu pa N txiga pa N bai, mo, falta informason, el Ya. tanbê sta lonji, el ka ta konsigi ben pa N pô na kaminhu sértu. Pôs 2018 tanbê, Torna ku se ideia na kabesa ma vida senpri ta leba-u undi ki asves nunki bu ka kre. Dipos 2019 N panha asidenti di karu, N perdi karu, dja N sukundi tras kel-la, N fla, dja N panha sindikadu e sinal pa N ka bai. 2020 go, antis korona, N staba maba era Air Force, N txiga N fala ku recruiter désdi kuza, el fla, koronavirus dja ben, es troka-nu di lugar. Dja N fla, ah, ben, N spera désdi mes di fevereru ti sitenbru dja N dizistiba, mi N konxi un grandi sarjent, ki é sarjent Osmar, nu sta xintadu mi ku el sta ta bebe nos ponche Cabo Verde, fuma un xarutu, El kome dja dua na tropa, N pergunta-l, el fla, Yo, midjor su ki N ta fla-u, ka spera pa Air Force mas ki si, ba Army, el da-m tudu, el da-m tudu ideia, tudu informason dretu, koretu, ki N ta bai, N ka ta txiga pa N entra pa algen ingana-m, oh, bu entra mariadu, N fika rapendidu. Nton, N ben, N binha, N binha, era na Miami ki nu staba, N volta pa tras pa pa New Bedford, N txiga N txoma, N txiga N txoma rikruta dretu, dretu dja. Dja na midja di sitenbru da prubléma pamodi N tinha operason na testa ki N faze na Kabu Verdi, es fika ta pidi-m mutu papel, N fla ma N ka ten pamodi kuzas di Kabu Verdi ka ten ka ten kes record ki N sta manti. Dja di sitenbru mi N bai na mi N sina dizenbru. 9 di dizembru ki nsina, era pa nsina na nuvembru ma ku munti break ku ben, dizembru bo nsina, es fla oh kuandu bu kre bai? N fla mo as ves podi troka un ideia, pabia ten munti algen ki ta sina un anu tal di ki otru anu, ma di li pa la bu podi troka ideia bu ka bai. Ya, mi dja N fla no kuantu mas rapidu se fla oh su ba rapidu nu ta dau un bonus, N fla dja sta, un mas un pa mi sempri na brinkadera N ta fla un mas un e 11, nu txiga es pui 9 di dizembru nsina N bai ki dia 18 di janeru, dia di Martin Luther King. N fla, oh, ka ten prubléma, N ta bai. Nton e fossi Modi ki foi bu prusésu di di entra? N sa fala di ASVAB, ma mi N toma kel testi i txeu algen ta fla, oh, mésmu es recruiter ta fla-u, bai bu toma kel é un testi fásil, bu txiga bu faze, bu pensa. Mésmu mi ki ten mestradu, Ten un sertus kuzas la ki bu ta fla si, ok, mi N ka kria li, mi N ka baha es ku li. Ten sertus palavras ki bu ka ta sabi mesmu, bu ten ki ta puxa pa kabesa pa fla, ok, N sta, N sta, N sta guess pa N oe si é dretu o mariadu. Modi ki foi bu prusesu pa ASVAB? Nha prusesu, mi txiga mi komu N tinha na kabesa ma N ten ki baba, N bai inda propi antis fla sobri kel asuntu li. Pa munta jenti ta asusta ku es panha nota baxu, pa bu ka podi txiga gosi li ba faze kualker testu ka faze, du nada txiga ta ri propi. Mi N panha 13. Tracy, Mos txiga ben na mi, el fla si, Oh, ka bu asusta. N fla, Mi ka sta asustadu. El fla si, Bu ka pamodi? N fla si, Mi N panha Tracy, ma bu fla-m desdi inísiu ma kel-la é ka ofisial, ka simé? El fla, Oh, yes. El fla, So poi na undi ki bu sta, dipôs toma kel livru li. Mi N txoma, N volta N txoma nha prima ka, ki el fla-m, Oh, bu ka meste studa livru interu, bu ta studa kel kuatu kapítulu, si bu panha bon nota na kes kuatu kapítulu la, bu bu ta sta avansadu. Dipôs rikruta tanbê fla-m, Ya, ma Ma kuantu nota más altu bu panha, más lista di trabadju bu ten. N bai, N ba Boston, N baba MEPS pa sen dos simana dispôs ô kuzê, N txiga, N txiga N panha 75. Sima inda, N fla, kel-la ka sta ton altu, ma basta dja, dja N pasa, N ta atxa un bon trabadju. Ka antis bu bai própi es ta da-u lista di trabadju ki bu krê, ô bo mésmu ku txiga nes bu ta fla, Ô, ami N krê ser kel-li. Ka dexa-s nunka ba da-u lista ki sta dispunível Kuzê ki, yeah. Yeah, fla mi N krê ser kel-li, pode ten sertus forma ku ta entra na kel ki bu krê. Kel é, bu fala di un parti sabi, pamodi foi di kel parti kantu ki mi N bai tanbe ki ki N faze kel testi ki N ka ten kel nota pa N bai OCS, kes dias fla-m, oh, kel-li ki é lista ki sta dispunível pa bo gosi li, é midjor bu bai soldadu di ki bu bai OCS. N fla, no, modi ki nha armun é sarjentu gosi li? Txa N txoma-l, N pergunta-l, ki kantu ki el pergunta-u ki el fla-u, oh, ma N sta straga-l spirienti. Yeah, Yeah, se ma sa era atrazu na se trabadju, yeah. Yeah, bo bu kre pa recruit mi, ma bu ka bu sta skese ma mi N ka sa entra komu un algen ki sai di high school. Mi N ten nha mestradu, N ka ten nada nada a perde gosi li pa N txiga pa N bai komu soldadu desdi kumesu. Dipos di un anu pa N ba tenta aplika pa N prusesu pa Kel konsigi bai. é é entra au kontráriu, pa Yeah, tudu kel la algen ka ki bali sta pena pa dentu mi. ta fla-u Su su ten su ten diploma tenta bai komu officer. Yeah. Tudu algen ta fla kel-la bon es es ka ta é ka bon un waste poi es sabi tanbe pa ten spiriensia di Desdi di kumesu. di enlisted pa txiga pa troka pa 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 bu ten mas rispetu Yeah. di ki entra novu komu un officer ningen konxeu sa intende ma si kre e bo dja ten el nton aproveita-l Yeah. intende Yeah. I kal ki foi bu influensia? Bu atxa ma ten algun influensia des mininu pamodi des i bu gostaba di bu Call of Duty bu atxa Yeah. ma kel da tiru na na paredi na yeah na paredi mo la Call of Duty ta da tiru Yeah, tudu yeah, kau yeah, yeah. bu atxa ma kel-la influensia txeu fla txa-m ba tropa pamodi kel-la nton nha kabesa komu Nau, kel pesoa la. kantu senpri ta fladu di benefisius ma munta algen ta fla benefisius ka ta entra en ditalis nton na kel konversa ki mi ku Osmar nu tinha nu tivi ki e da-m txeu informason ki N fla si uau dipos kantu mi N fla si, N ten ki ta bai. Dipôs N fika ta pô mi sénpri kuza ki nos amigu é Google. N fika ta piskiza lista ki ben, N fla, ah, vê, N ten ki ta bai. Di un manera o di otu, i sénpri tanbê N ta atxa trópa un puzison bunitu. Pa nunde ku bai, bo rispetadu propi bo mesmu. N ten N ta leba o bai N ta obi txeu storia na YouTube mo algen sta konta mo ki entra tropa, droga ses vida. Po, ten munti tropa ki é milionáriu. Si bu ka miliona, ma bu ta xinti pa dentu, bu ta Kel xinti un otu algen. Speriênsia. Yeah. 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 I kantu bu rezolve na bai, bu atxa mo tevi apoiu sufisienti di nos parti di família i bus amigus más pertu? Yeah, po, ami kantu N bai, kantu N sa kuza, N ka fla ningen. Mi txiga, N staba nha i runions la na Dartmouth mi so ba Boston, ma dja N fla, N txiga, N purgunta, dja N skese ken ki N purguntaba, mo ki N ta fla familia ma N sai, pamodi nos kriolu ten txeu gentis ta asumi txeu ma tropa é kuza mariadu, ta da prubléma, É ainda más géra. Ainda más nos país, se tropa bu ta obi so kuza asi ka mutu dretu. Nton, ma mi dja N ben fala, N fala ku nha mai, N splika-l, nha avó, tudu kel, es intende, ki es fika ta da-m apoiu, ki N faze tudu kuza ki mo ki sta ser bon pa mi i mo ki di li pa frenti N ta sta más ben situadu pa N fika faze kuza sénpri dretu. Yeah. I kal ku ta atxa ma foi ma bu mumentu más problemátiku? Bu ta atxa ma foi kel training camp? Pamodi mi dja sô di pensa na kel 6 mês di izersísiu, mutu ta txeu, má tanbê kel é un parti ki txeu algen ta faze anos sivil pensa kel-la, ma training camp é otu mundu. É pamodi bu ka pode asumi un kuza antis bu sprimenta-l. Tanbê. I tanbê kada kenha ten se speriénsia. Pô, ami sima mi, ka foi difísil pa mi. Difísil foi más, pô, ok, tive punison, tive kel ki tudu, N toma-l dretu, ma N sai la, ma esa foi primeru dia ku txiga, ma N tive bons drill sergeants, es fla-m, Oh, inkara kel-li komu un speriénsia, pui bu kabésa na meiu tudu kuza. Ta intende? Nton, ma más pa mi, más ka sabi foi deal ku stupidez di rapazinhus ki ta bai la ku, dja sema es ten da tropa, ma es ta bai ku kabésa du kontra. Fla-s kel-li, no, es ta faze tudu ao kontráriu. Dja bo ki ta paga pa kel-la. Pur isu ki mi N ta fla, mi ka rapende di ma tropa, ma gósi li N ka ta konsigi ba training di novu. Po, so di pensa na kel-la ta tra-m kel mural li bai. Ma mi N ta fla pa tudu algen bai, pamodi é un speriénsia ki ó ku ben, ó ku ben, ó ku sta la, ki bu ka ten tilifoni, bu ka ten asesu a txoma ningen, karta, ó ki ben, pa ti ki ben, bu ta xinti bo so, bu ta xinti bo so mé, pa ves propi, mi ti, aves ta gana forsa ku esa txora, ma nada ka ta sai, sima mi nada ka ta sai, ma N ta era pa la, ta dizispera, ta faze munti kuza pa tenta sai, so ki es ta fla-u, é más difísil bu te faze, bu tenta forsa bu saída di ki bu gradua, bu ta gradua, ten munti algen ki nu txiga la, es fika ta da, oh, mi N sta dodu, nen ki ta sai, kel-li, kel-la, anos nu gradua, es inda es fika la, pa kantu ténpu, mas sima ki es ta da-l, sima ki es ta da-s uns kastigu. Un kastigu, envês di bu sai, bu sta fika más txeu. Yeah, pa algen fla, oh, bo tevi kel un oportunidadi, dja sta li, dja pasa tudu kel prusésu ki ke ka poku, dja ali, dja li, Ten kel-li, txeu algen kel-la. ki ta kre sta li na kanxa kel oportunidadi, bu sta Ten algen fika la li déntu sen. própi, tu es, tu es, tipu, es ta bai, es ta panha un pankada, es ten ki ta sai. Tu es ta xinti tristi pamodi ta fla, 10 mininu, kel-li ki foi nha sonhu, gósi dja N txiga ti li, N ten ki ta mandadu pa kaza pamodi N ka sta aptu más, ne? Yeah. Pa kel txeu algen talvês ka sabe ma bu bai Iraki. Na nos kultura kabuverdianu, óra ki bu fla algen N sta bai Iraki, automaticamenti, sima nha irma fla, Jandira, e fla, oh, ami ta da medu kes kuza la pamodi é Iron ku Iraki, kel mentalidadi ki nu ten di Kabu Verdi, é géra, é pankada, é sangi, so kuza mariadu ki algen ta pensa. Nton, envês di mi N pergunta-u ladu mariadu, kal ki foi bu midjór spiriénsia la? Pamodi N ta lenbra kantu bu ta saiba ku bus amigus, bu ta baba kes restauranti, bu ta mostra-mi, odja mo kel-li ten ali, N ka ta odja algen ta fla si, ok, N sta féria na Iraki. Ma ten kuzas bunitu ki algen podia odjaba, ma trokadu kuzas ki ta bai la, bu ka ta konsigi odja. Nton, Yeah, kal po ki é, foi bu é midjór ten, mumentu é, la? é klaru, inda sta txeu, sta txeu kuza ma data imanenti. Ma nha midjór mumentu foi kel mison kunprida. Kel-la é kuza ki, tipu, N ka pode entra na detalhi nen nada, ma ke so di fladu, oh, dja nhos sta ku este kuza más, gósi pripara nhos sta nhos kaminhu. Foi un sentimentu di vaziu. Po, na kel mumentu la dja N xinti uma kontenti logu, oh, kel-li ki é, gósi gosi fla si, Ave Maria, presa di ba kaza é dan. Po, kes 9 mês é txeu altu i baxu, às vezes txeu más baxu Di du ki ki altu. Altu. Bu tenta finji ma bu sta dretu, ó ku fala ku algen na telefoni, oh, mi sta fixi, kel-li, kel-la, ma bu ka ta sta, pamodi é un preson sénpri riba bo si pa 9 mês, tudu santu dia. Nton, dumingu a dumingu, é ka un kuza ki ka txeu algen ki ta fika dretu. Mésmu ó ku ben, bu sta na meiu di algen, bu ta fla si, oh, N pensa N sta dretu. Po, nu tive txeu konversa, mi ku, po, mi, grasas a Deus, N staba dentru ku oitu algen ki es é nhas irmon ki kualker kuza ki meste-s, nu sta la pa kunpanheru. Nton, nu djuda txeu. Tudu kuza ki pasa pa li, Nu ten nu ta konta kunpanheru, nu ta papia, aves memu un un o tudu djuntu, o ki ora brinka nu ta brinka, o ki ora sériu. Po, ala memu kantu bu ta txiga bu ta kre izula bu kabesa. Po, nu txiga na na tenpu friu, nton sta un kuzinha friu si ki é stranhu, po, é dizertu. Ma dipos na veron o ki ba sinti tal, Kou di fika na kondisionadu é ka txeu, nton nos é obrigadu xinta tudu dia la ku kes konversa, kes trosa ta ben la ki bu ta kria más memória inda sabe. Nton kela. Kuzê, mo ki bu atxa ma bu tenpu na militar mudou komu bus prinsípius i bu valoris, kuza ki bu ta akredita nel gósi, antis di bu entra, N sta fla-u antis di bu bai training camp i gósi dipôs ku ben di Iraki? Ami sempri kuz ki kantu N entra ki N kumesa prende kuzas di tropa N oia N fla oh li ki N divia sta sempri. Po txeu sima es ta fla army values tudu kes kuzas di soldadu e kuzas ki sempri N dentu mi, rispetu, lealdadi, onestidadi, tudu kes kuza la sempri N dentu mi nton antu N bai N fla oh Ok, dja N txiga, dja N txiga undi ki N devia sénpri N staba. É ka nada ki sen, oh, se fa txiga sa troka-m. Klaru ki nha pustura gósi ta fika diferenti sen N kre, pa tudu trenu ki N pasa, pa tudu bai lonji. Gósi dja N, tipu, un bês N gostaba di paródia, ma mi gósi si N ka sai ka ta faze nada. Dja N fika dentu nha kaza trankuilu, bebe nha vinhu, whatever, asi diskontraiu, sa ntende? Kel-la ki é prósimu tópiku mésmu. I Kuzê ki bu prende di valiozu, kel ki bu fala gósi li, na militar ki bu sta, ki non sô ki bu sta leba na na bu vida di gósi la li, má kuzê ki algen sta pensa di to? Pô, to un bês éra di paródia, bu ka tinha medu ku nada, éra paródia oji, manhan, sigunda sigunda, amigus bu tinha kotxada pamodi amigus di korpu nos tudu nu ten un munti, má kantu ki bu entra na kel vida di seriedadi gósi li, N sai ma txeu algen ta fla, oh, es ta da pa bon, es ta da ma el ma é más ómi, ô es ta da ma Un tropa ke bai, kuze ku atxa ma algen ta pensa di to gosi? N ka, kela N ka ten komu risponde bo, kada ken ten se opinion, ma di kela ka ta importa-m. N se ma ken ken ki nhas brothers, tudu tudu é nhas brother ti oji, N ta tenta, N ta fika ta propi ta mo presiona-s, yow, bai tropa, N se ma ta ta djuda-u txeu, mo djuda-m ami, poi benefisius ki ten é un lista infinitu, ta intende? Kel maior ki é kunpra kaza sen bu tra nada di bu bolsu. Inda fla sima nos pa nos imigranti pa ba tropa é bon pa se ten munta inda kaza pa dukumentu. Bo gosta kaza pa dukumentu bu ta tropa na un na un anu di kaza di di sirvisu di oradu sidadania. I sidadania asi pa es ta pui logu na kel express lane ki tudu bus papel ta prosesadu rapidu pa es sai ma na bo kualker ora bu podi mandadu fora pais. Nton tudu kel é benefisiu Pa nos, jovens ki sta ki sta li, oh, ka sei kuze ki N ta faze nha nha prósimu pasu. Ba tropa, sina un kontratu di di do três anu. Yeah. Mésmu na rizérva, sina un kontratu di três anu, bu ten ta da un ideia. Si é ka pa bo, sai, ten munti algen. Mi ontonti própi dumingu li, N ta falaba ku un rapazinhu, el fla, oh, mi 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 N tropa más skóla. N fla, oh, sta bon, pelu ménus bu entra pa pa un razon Un sértu. benefísiu di bo. Yeah, i sénpri bu ta dja bu ta ten un benefísiu di ba skóla, bu ta sirbi país. Yeah. Purki el é un grandi país ki ta djuda txeu imigranti, so Kel-la ki sénpri N ta da tru en konsedju. Ti ki N kansa, pa N pasa un anu na Irak, N ta fala ku gentis li, N ta kunpra livru, N ta manda pa di nha bolsu. N ta fla, eu, toma livru, studa kes 4 kapítulu li, bu bai. Ó ki kuza, zeru. Não, kel-la, kel-la é un txeu, pamodi tudu bês ki nu sai, kualker festa ki nu sai, sénpri ten algen ki ta ben, oh King, mi dja dura ki N kre falaba ku bo, ô ya, últimu bês ki nu falaba N ka konsigi, modi ki N ta faze gósi, ki gósi dja Un é mo ka sa mutu liga txeu algen pamodi kela pamodi sta mostrou mas é ora ki es odjou na ora na ora di bebe Ya, ki es pode. ben sai ku kel storia di oh N kre ba tropa. Ten txeu algen ki ta tini kel primeru kel primeru kel von Inisiativa ya kel primeru ya. kel vontadi oh N ten gana bai ma prósimu pasu é diskonhesidu pa mi mo N ta faze. Ya. Ti ki N ta fla go kes fã ta fla yo ko kansa nha vokabuláriu ko N pun gasta Ya. nha neurónius na splika kuza pô ka aproveita pô N sempre mi gosi si algen kre N ta djuda ti ti fin pa mi Txeka pamodi os manga ta ba pa mi sempri ki ma tudu kau ki bai tudu base ki bai na merka ou fora sempri ta bai pa djobe kriolu ma é poku kriolu ki ta odja nha unidadi é la Brockton ma mi kriolu ka izisti ki nta odja si a non ser si es ba pa national guard ou nton es ba pa un trabadju ki es ka kria ta intende ma mi sempri djobe kriolu anton propi ki nu sta na base dja un sargentu si Kriol e txiga, N pa kre ki supostu ser kriol, tinha Varela skritu. E odja-m di meu simedu, e djobe-m, e djobe-m, e djobe-m, e txiga e fla si, N djobe-l tanbe, e fla, e txiga di lonji N obi-l ta fla kel nomi la. N txiga N kai, N da kosta N bai, e txiga e ben, e ben na mi e fla si, I abo bo é di undi? N fla si, Oh, mi é, mi é kauverdianu. E fla, Oh, mi tanbe. E fla, Bu nomi la, bo é di undi? Poi, mesmu nomi ki nha mai. N fla, Varela, ya, Varela tanbe é mesmu nomi ki nha irma. El fla si, oh, dja nu fika ta papia, ta troka, nu txiga N fla ma mi, kel é primeru bes ki N sta ben li, ki N nkontra ku kriolu asi, na un puzison altu, é bunitu di odja. El fla, ya, nu troka ideia, nu troka numeru, gosi ta papia un bes bai si. Dja, kel-la é inpurtanti mê, ma modi ki bu ta balansa bu vida di militar ku ku sivil? Pamodi un bes dja to era disponível tudu óra, gosi dja Txeu bês N ten ki ta manda un mensajen pa N fla-u, ok, fin di simana li nu tene kuza pa bai, bu ta fla, nau, N ta sta, N ta sta na bazi, N ka ta pode. Yeah, pa mi sempri nu ten nu ten nos schedule sertu, ma mi nha unidadi sabi prontu ma mi kualker ora ki meste N txiga N ta bai. Un bês era mas faxi pa N sta nun trabadju ka inportan, nton kes fla, bu ba li, N ta fla, ok, prontu, ka ten prublema N ta bai. Ma gosi N sta, atraves di tropa, N atxa bon trabadju dimas ki Nton gosi dja mi ta sta menus dispunivel pa es. Ma simé, ma nu ta fla mission comes first. Ma mi é sempri soldadu 24 ora pur dia. O ki nha, o ki txiga nha tempu di ba di ba sirvi, di sai la, di ser sargentu, N sai la trankuilu. Ntende? So. I bu, kal ki bu, mo ki ta atxa ma inpurtansia, kal ki inpurtansia di idukason na bu ramu? Pamodi txeu algen ta pensa, oh, N ten ki ta ten liseu, ô txa N tirmina nha liseu, txa N tirmina nha koléjiu, sen sabe di binifísius ki bai ten pa óra ki bu volta ô mésmu sta la pa bu kontinua bu idukason. Yeah, pô, gósi própi es, es adapta-l dretu, ma si bu krê subi na, na rank, bu ten ki ten, bu ten ki ta ten algun skóla. I trópa ten skóla pa tudu ladu. Si bu ka krê ba skóla kuatu anu, ten sertifikadus, ten tudu kel-la. Mi, kantu N sta na Iraki na un anu, es ten kuza ki es ta da-u 4 mil dólar kada kada anu pa toma klasi online. Mi N toma 3 klasi, memu dentu 130 di grau fora, mi dentu mi dentu banka di simentu, so di sta base ta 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 studa manenti. Yeah, ta studa manenti. Internet ta bai ta ben, ma N pui nha mural ti ki N tirmina, ntende? Kel-la kel-la é un parti ki txeu algen ka ta obi di bo pamodi N ta lenbraba kantu ki bu éra to. Txeu fla si bo, kantu ki bu éra di paródia, ku kumesa na BCC, bu fla, N ka sabe kuzê ki N sa faze. Associates ka ta da-m na nada. Ok, N ta kre faze associates, dipôs N ta bai la. Ma dipôs kantu ki bu bai trópa, bu fla si, non, N sta studa, N sta ten nha nha degree, kel-la é parti ki N diz ka ta odja pamodi sénpri óki sta di baxu, tudu algen ta odja. Óra ki sta na bu kaminhu di subi, tudu algen ta fla si, fogu, N ka sabe modi ki txiga la, ma algun kuza e faze pa e txiga la, sen sabe ma kel parti di bu sta na kuza ku uma kenti, ma mesmu asin bu fla si, ok, N ben li pa N faze un kuza, kel kuza ki N sta faze N ka sa para. Pa N sai ma kel-la, ó ki ba nha kuríkulu, ki pas ki bu tra nha kuríkulu di trópa, pa tudu bes ku ta pui, ku ta pui kuza pa subi di di rank, ten ki ta da bu kuríkulu. Ó, dja ma tal skóla, dja ma kel-li, kel-la, tudu kes kuza la, nton ta djuda-u, ta fla, ó, ok, bo ten tudu kel-li, pode ser ka konxe-u, ó kes bai ser so papel, Bo ku flanu, ah bo ten kili, flanu ka ten, ok, bu nomi ya pa frenti. La bu ta subi rank, i rank signifika mas kuze? Mas responsabilidadi, ma e mas dinheru. Sa intende? Pode ten munti, mi ta fla algen, ó ku entra tropa, bai bu fazi bu peskiza, fala ku algen ki e mas sarjentus ki e dretu. Sima mi ten dos, Sergeant Mercurius ku Calivas, es kantu es ki entra, es ki ta fla nha mentor na army. Es senpri es ta es ta manti linha reta ku mi, ta da-m so bons konsedju, faze kel-li, kel-li dja N pasa pa kel-li, nton bu ta panha kel-la bu ta bu ka meste ser mo es. Panha ses Mas spiriénsia, ta da bon kaminhu pa bai nel. adapta ku kes di bo, bu ser bo é. Bo N kopia ningen, pa bu kopia na di bo dja bu ka ta konsigi ser normal. Tudu kuza ten ki ser natural. Pa la dja ki bu soldadus ta atrai pa bo, konversa fika normal, ki tudu kes kuza la. So, kantu ki bu kumesa, bu kumesa komu soldadu normal, bu bai di zeru. Ya, N bai di zeru. Ya, i gosi bu é sarjentu. Kal ki momentu ku ta fla na bu vida ku ta fla na bu vida di militar ku ta fla si, Dja N konsigi, I made it? Bu atxa ma é kantu ku ben di Iraki ô gosi ki ô kunpra bu kaza ô mesmu kantu ki ku fladu no, gosi bu é bu é sarjentu? Kal ki momentu ku ta fla si, I made it? Mi N ka N ka ta kridita na kel kuza di I made it, bon, é N ta uza kel-la kada bes ki N konsigi, es ora komu motivason. Sima kantu N ba di inisiu, Tipo, bota ki es da-m straga-m kalkanhar. N fika ta, ta, ta mankixa ma pa N ka dizisti ô ma ospital pa es tra-m pa N ka, pa N ka ser risikladu, pa ma para di novu, kumesa di novu. Mi N anda, nu anda 5 milha, era últimu izersísiu di, di trenu pa, pa nu graduaba. N anda 5 milha ku 30, 30 liba na nha kósta, 5 milha Ku ta bota rasta, apertadu. ku bota apertadu, kalkanhar, plus ki nha kalkanhar pa oji ka fika dretu. Ma N sa bai se riba, sa intende? Nton é si. Su pode djobe pa tras gosi kel to di kel to di paródia, kel to di 908, kel to di Level 2. Level 2, kel to di Ultra, kuzê ku ta fla bu kabesa gosi? Undi ki bu sta gosi ku kel to di un bes? Un bes na fla, na fla, yo, kunpra kaza, ma kunpra munti kaza, bu renda gosi, bu sta, ma pon na fla, no, fika ma bu sta. Po através di tudu kes ku pasa la ki gosi bu sta si, bu Kel sta ki un bu é algen gosi, mas yeah. kalmu, mas trankuilu, ta ntende? So, é kel-la ki N ta fla. Kuzê ku ta atxa ma ta faze di bo un bon soldadu? I gosi un bon sarjentu? Mi sempri desdi prinsipiu N ba kel mentalidadi oh ka bu ka bu riklama nunka pa mi N ka ta riklama en si na nha na nha vida sivil pa ki N sta riklama na tropa si ten tera pa panha N ta panha tera si ten kuza pur isu ki sempri es ta fla oh mi N ta risponde pa tudu kuza ka mi nporta kuze so dexa-m sabe ki dia N sta la po ok komu sarjentu N mante nha mentalidadi mi mi ka era sarjentu antis ma Bo ten ki ta lidera ma bu ta kre, tipo, ten ki ta lidera di un manera ku izénplu. Pode si un si un soldadu odja-m ta fla, oh, sarjentu sta faze kel-la, nton mi tanbe ten ki ta, N pode faze trankuilu. Yeah. Nton si mi N fika paradu, yo, ba panha kel-la. Tipo, N ta kumesa perde kel rispetu, pa tudu kuza é rispetu. Mi sénpri N ta anda ku tudu algen ku rispetu, sa intende? Yo, nu bai, ma N sta faze juntu ku bo. N ka sta bai pa N ba, oh, delegation, oh, dele, yeah, óki bu ten ki faze delegation bu ta faze. Pa bu ka ta pode sta na 10 lugar na un bes, sa intende? Ma kel ku pode faze, sta la juntu ku es, bu mostra bu prizensa. Pamodi tudu sarjentu ki N atxa inda ki N konxe na tropa, tudu kes dretu ki ten, bu ta soldadus ta tipu, kuzê ku meste N sabe pa bo, tudu es si ki ta lidera, sa intende? Es é ses lider, mo ta fladu. Kela kela ki é midjor parti, pamodi txeu di Txeu di algen ta ta fika ku medu di bai tropa pamodi kela, oh ten algen ki ta manda na bo, ta sanha na bo, pamodi kela ki nu ta oja na tilivizon. Nton ora ki bu odja, oh no, é ka si, bu ta bai pa ten un lider, algen ki ta mostrau mo ku ta faze. Ten ora ki ta mandau abo pa ba faze, ma ten ora ki nhos ta bai juntu nhos ta faze. Yeah, pode ten, ten, pur izemplu, ta fla, é kada ken ku se spiriensia. Pode ten, ten, ten mau, ten mau sarjentu, pode, es é ka bu mau sarjentu, es é mau algen, es ka ta sabe di dividi kel dos kuza. Yeah. Pa bo na tropa, mo es ta fla, bu ten ki ser profissional tudu tempu. Tudu ora. Tudu ora, mostra algen profissional i lida algen, mo ta fla, set, like, set people up for success. Yeah. Nton, si mi dja N faze-u kuza eradu, N kre so pensa na mi, selfish, kili kela, ser egoista ka ta, ka ta leba-u nunka. Propi algen ki sta na bu bera fla si, ah, ben, N ka pode senta ku bo. N ta senta ku bo, mi N ka sta nunka. Ten ki ser, ten ki ser un algen ki, memu bo é tropa o sivil, ser un algen ki ó ki bu sai, bu dexa un un marka nel, fla si, ma kel é un algen dretu. El é, ó ki fala, ó ki fala ku mi, N pode, N pode akredita na kuzê ki el sta fla-m. Pode ser ma el ka sta ben fla-m mariadu, o konta-m ka si, o izajera. Pode ten txeu algen ki ta faze kel-la. Ta exajerou, ta flau so kuza dretu, ka ta flau kuza mariadu, mo ki sta bai. Pó, tudu kuza ten mariadu. Tropa ten ses kuza mariadu Kela ke, kela ke parti di kantu ki N sta fla bo pa ben poi-m na es episódiu li pa fala ku mi pamodi era o bo o Osmar. Infilismenti Osmar sta lonji, ma el ki, desdi kumesu el ki ben na nos na kabesa nos tudu. Fala ku Osmar kuma é un algen ki ten informason pa da-u i ta da-u informason koretu. I kantu ki N posta txeu algen fika ta fla-m di txeu algen, ma é ka kiston di N ka kre un tropa li. N kre un algen ki ten informason pa da-m, N kre un algen ki ta ben i sa fala verdadi. Pamodi mi é un pesoa ki dja bai pa prusesu, dja N faze SVR, dja N fala ku algen, ma dja N oia mo kes ta konta-u ka si, mo kes ta kume-u kabesa. Tipu, si bu sta li ki bu fla, ok, N ka ten nada di faze nha vida, kuzê ki N sa faze? Kel-la é pa ka fla. Bu ta bai la. Kel-la ka fla. Nau, N sa fla-u, si un algen ki sa bai ki sa fla si, bu gosi li bu ka ten nada perde. Bu ta bai la, ten rekrutas ki ka meste sabe nen nada pa djuda-u. So es kre sabe ma es ta rekruti bo pa bu bai ser un soldadu. Yeah, bo é apenas mas un nomi na lista. Mas un nomi na lista, sin. Yeah. Kela ki, kela ki Ten N kes kria, dretu, pa ten kes algen dretu di tanbe ki ta informason. kuza. Yeah. Yeah, ten kes dretu ta bai ta xinta ta fla, ok, kuze ki bu kre. Ma ami senpri N ta fla, antis bu bai, ka bu spera pa es ba fla-u kela. Bo antis bu bai, prokura sabe. Sabe kuze ki bo bu kre, Prokura yeah. fla si, yo, pa tudu trabadju ki ten ali, ten na tropa. Si bu Yeah. atxa ma li sta difisil konsigi, bu kre ser kanalizador, eletricista, Yeah. tudu ki izisti na tropa, bu ta bai ta fla si, Komesa i da-m nun trabadju, N ka krê nada más a non ser kel-li. El goi ten ki ta djobe manera di djuda-u pa entra komu kel-la. Si krê dura kantu ténpu, má bo sta la. Pa trabadju ta bai ta ben. Pamodi gósi sta mestedu, si bo é un algen dretu, trópa krê-u. So, ka inporta si bo é Army, Navy, Air Force, es nu meste algen dretu pa fika la, ki ta kontribui sénpri pa kuzas midjóra un bês bai pa frenti. So é kela. Kal ki bu ta atxa ma é tabu, miskonsepson, fla ma kel palavra la ka izisti ma Ya, kela ka izisti na misconception kriolu. di tropa ki bu ta kre koriji gosi li? Pamodi ten txeu Yeah. kuzas ki, txeu informason mariadu ki nos mesmu kriolu dja N obi di, dja nu obi di txeu, mesmu nos amigus, kes algen ki ta Yeah, ba yeah, tropa, yeah. es ta fla-u so informason mariadu pa pa es parse mas grandi, ô pa fladu, ô ma es sta na tropa, ô ma dja bai tropa, ma dja tevi kel insperiensia, nton Yeah. es ta ingana algen kabesa pa bai. Kal ki Yeah. kal ki tabu ki bu atxa mo alguns ki bu ten Ke ma oriji obi, li? ke obi mas txeu é kes kuza, oh bu sa ba, bu sai pua, pua morre, bu sai na tropa, bu sai gera. Ma txeu algen ka sabe, gosi pua un kau gera é si bu kre. Mi N bai Iraki pamodi N kre, es ka obriga-m bai. Po até kantu es txoma-m es pergunta-m si, Yow, Semedo, bu sa bai o nau? N fla, Bai. Dja, ami N fika konfuzu, kel mos ki pergunta-m fika konfuzu, a fla nha sarjentu. Dentu kel odja txoma un bes bai. Alo, N fla, ya. El fla si, bu ka sta bai? N fla, ka bai. No, N fla, Bai undi, modi? Ya, N fla apenas N fika konfuzu, po mi gosi N entra tropa, N ka N ka sta ton novu ma N ka sta ton bedju nel, nton N ka sabi. Mi pa mi na nha kabesa, el fla, no, un bes pudi, ok, bu draft kes otu pudi bai, ma gosi bu ten komu skolha. El fla, si bu ka kre bai, é so bu troka unidadi. Po nos era munti, kantu nu ka fladu, sai daki, Ken ka kre bai, dismarka. Nu fika fasen 5 o 3. Nu tivi gol ku ta ta djobe algen ki kre bai pa ta ben. Su ka kre bai, bu ka ta bai. Sempre ta fla gens fla, bu sa, bu sai pa amor. Memu gosi, pa mi N bai, memu kuza. N ka gosta fla algen kuzas. Nton mi N bai Iraki ningen ka sabe. Ten munti gen ki ka odja-m pa un anu, komu mi N ka ta sta na paródia, ta pensa ma N sai di kaza. N ta ben ta fla, yo, mi mi ben di N ben di Iraki ka dura. Dexa trosa, dexa konta ka si. Otus ta txiga ta prata djobe-m si, ma bu sa, bu sa la kuza, yo. Nton bu sala nton Yeah, asi. Ma so pensamentu mariadu ki ta ten, oh bu bai Iraki, ave Maria, bu bai gera, bu bai. Yeah. So kusa Pô, mariadu. é klaru ki nos tudu antis nu bai nu sabe undi ki nu bai. Yeah. Nu sabe kuzê ki nu sta faze, tudu kes fala sin ma ma é perigu é 24 ora Yeah. pur dia. So, nton bu ten tudu trenu ki ta dadu, bu ta sta preparadu fizikamenti i mentalmenti Mentalmenti, pa yeah. kila. Pa lida ku kes situason ki si ben. Si ka ben, grasas a Deus bu ten bu ta volta bu familia dja bu sta fixi. Yeah. Entende? Kuzê So, ki djo fala txeu li ma yeah. Kuzê ki é un konsedju ku atxa ma é spisífiku pa bu da minis ki krê entra? Ka kes minis ki dja fala ku el pamodi txeu minis ta ben ta fla si, Oh, yo, King, N krê entra, mó ki N ta faze, undi ki N ta bai? Kel-la dja bo é txeu, é. Yeah. Ami é un izénplu di kel-la. Yeah. Ku ami N dura N ta fla, N ta bai, Tansa N ta na bai, N ta kabésa bai, inda mésmu, N ka yeah. txiga. Má, kuzê ki é konsedju ki bu ten pa minis ki krê entra, inda más minis kriolu, jóvens Yeah. kriolu, ki skóla ka pa tudu algen i trabadju É fábrika ka sta da. Kal ki é konsedju ku ten pa minis ki sta Leba kre pa es entra? xinta, pa es para, pa es pensa, pa es fla, yo, kuzê ki N kre faze? Será ki tropa ta djuda-m a ser kel-li? Pode ten monti algen ki ta fla, ta fla, oh, sima tropa é un reset logu. Mas nau, bu pode ba tropa ka bu ka da-u sertu, bu ben pior ku sima bu bai. Mas si bu ba ku abri bu kabesa, bu pui na bu, bu pui na bu menti, yo, N ka sabe ki N ta faze, ma N ta ba tropa, N ta tenta, pô tropa ten komu bu bai bu skodje bu kre ser, bu bu kre kre, tipu bu sta li va na vaziu, fla si bu ta bai bu ta fla si, yow, N sta konfuzu, kuze ki kuze ki kuze ki nhos tene pa mi? Es es ten ki ta adapta ses oferta na bo, bo bu kre ba skola? No, ok, ki tipu trabadju ki bu ten aptitudi pa el, tipu ku ta konsigi faze? Oh, mi mi sempri N gosta trabadja ku mon. Ok, bu pode ba ser kanalizador, bu pode ser rapaz di di pedra. Eletrisidadi. Bu gosta di konduzi kamion, bu ta bu ta dadu kel lisensa, kel lisensa bu ta bu ta konsigi uza li fora. Sima mi, mi skodje mi skodje lojistika, po sempri un aria ki N fla, é un aria, N peskiza N fla, é un aria ki na na ladu sivil mestedu kada bes mas, é un industria ki sta subi, bu ta ganha bon dinheru. Nton N fla, ok, si N konsigi ba tropa komu kila, N uza nha speriensia na tropa pa traduzi-l pa sivil, dja mi mi dja N sta fixi. I kel-la ki, ku grasas a Deus, ku nha motivason i propi determinason di kuza, N konsigi. Pô, kel-la pur isu ki mi propi un di nhas maior motivu di bai Iraki foi kel-la. N ta bai, N ta ganha, N ta ganha speriensia di mundu propi, pa tudu os ladu, ntende? Nton, óki N volta, N trabadja pa kel-la, ki é kunpra nha kaza, I pa N pa N ten bon trabadju i pa N vive trankuilu, sen kuzas txeu. Bu atxa ma bu ta ma bu ta retire na na tropa Yeah. o apenas un o ki bu kontratu dja sta dja sta pamodi txeu algen kila ki ta faze basta ma e ten Não. kel oportunidadi ten kel VA loan e ten kel Não. kes benefisius ta sta i so bu fika I veteranu. Ya, N ka ta kulpa, N ka ta kulpa ken ki bai ki faze kel amor, nen si bo odja e entra ku un objetivu, ki e bai konsigi tudu kel i sai. Ma mi N gosta, mi propi kel pergunta li N fazedu sabadu, komu nu ben di Iraki, nos sarjentu fika ta perguntanu, mi N ka dexa nen tirmina pergunta, N txiga N fla, ya, mi mi N sa torna sina, ya, mi falta un anu, N fla, sta torna sina, e fla, oh ya, boa pa nu meste algen asi determinadu, ma ten nha boi ki sa sai, bu ta ta bai ti te bu ka ta konsigi i tipu Balansa. balansa tudu kuza, fla nah midjor si N sai N sigi nha vida, i kela ka sta dretu, ka sta mal tanbe, ta intende? Ma txeu di kila tanbe N Yeah. ta atxa ma txeu di soldadus, soldadus, alén ki sta na militar, ma txeu ta bazia na família ki bu ten, família, amigus Yeah. ki bu ten na kaza, pamodi é txeu prison na bo, ma tanbe é txeu prison pa nos ki sta fika na kaza. Yeah. I ka tudu algen ki ta aguenta di kila, ten txeu ki Mesmu ku familias ka ta da sertu pamodi kela e kabesa e inda mas oku ta ben e fizikamenti mentalmenti bo e ka un pesoa igual tipo primeru bes kantu ku ben di tropa ku fika ta kume ma animal uma na forsa ka sabi xinta na mesa tudu kela ma kela e parti di. E ka ma animal e si ku sa bo kuradu bo kuradu 30 segundu pa bo kume bu ta fika ku fomi. Nton e kel mo algen ki sai di kadia. Nton, bu ta fla, bu ta kustuma ku kel-la, óras ki bu bu tenta ben volta ma bu éra antis, bu ka ta konsigi más. Pô, dja sta inpregnadu na bu kabésa, N ten ki ta faze kel-la. Avês gósi ti inda N ta tenta para nha kabésa, má é pamodi ami kantu N entra, N entra ku kabésa, N sta ser soldadu. Nton, tudu ki N fladu, N sta N ten ki ta asimila-l pa N troka nha manera di ser. Mi ti N fika ta pui nha kabésa na monti kuza, mésmu ki si da si da eradu, pelu ménus dja N dja N sai la, dja N faze trósa, má pelu ménus dja N sai ma óki ki tudu kel ki N pasa la, óki N sai, mi N sta fixe. Yeah. Kal ki é, kuzê ki bu atxa gosi ma é bu pasu más pa frenti? Dja bu bai di soldadu pa sarjentu, kal ki é bu planus gosi más pa frenti? É, é kontinua ta ta ku fé na Deus más un deployment óras ki dja N ka situa nha nha vida nha vida pesoal. Yeah. Yeah, ma mi é kontinua ta subi, trabadja sénpri, é ka kontinua ta subi tipo ma N sa kóre tras di rank, nau, Yeah. N sa ta studa kada vez más, ganha más Forma bu inspiriénsia, kabésa. yeah. Pua, mi na Timótiu, mi N sa faze 20 anu di sirvisu, so ti undi ki es kóre ku mi, so é kel-la, kontinua ta subi pa tudu dos ladu pesoal, ladu militar, pa N purga tudu óra ta subi i ku Deus i kómu ta fla, ka influensia, konsigi inspira más algen pa bai, pa entra, pa es odja pa ma trópa vê se soluson pa monti algen. Nau, sta bon. I dja nu sta txiga na fin di podcast ki bu ka sabia ma ku ta falaba ma oji ami ki nu txiga. Muitu obrigadu mesmu pa xinta li pa bu fala. Tudu kel ki bu fala oji ta ser txeu valiozu pa txeu algen ki nunka konxi To o King pesoalmenti. Es konxeba King o di paródia o gosi ku ben di tropa. Ma sima nu xinta nu fala li es ta sta pa es konxi bo mas e mas profundamenti di ki so pa papia sobri Mi N ben mi N ben propi kila pa senpri N ta kria falaba ku kel kuza di un manera pa N tra N ta spera ma nha nhas ideia sai dretu Yeah. pa mi Não, senpri N ta kre pa o ki o ki N sai na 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 paródias gosi N ten muita gente fla ma kila si ba tropa ta kre el sabi Yeah. es ta es ta ben na mi sa kuma es konhese tropa N ta N ta tina mesmu si N ka kre N ka kre papia kel asuntu la mas ma Yeah. kel kuza ki dentu mi senpri sta abertu a djuda algen po ami tanbe N tivi antis N ba N tivi algen ki é tropa ki N pergunta kuzas Ka da-m nun nun konsedju nen nada. Ta intende? Nton ami ke N ka kre ser kel tipu di algen la. Po, mi N pode, mi N sai ma ku informason ki N tene di tropa gosi ta djuda txeu txeu algen. Ker pa bu ganha munti dinheru, ker pa pa regula bu kuza di sidadania, pa munti tipu ku, pa troka bu vida, atxa bon trabadju, tipu kunpra karu, tudu kes kuza la, e ta e ta djuda-u sabi. Mésmu si bu ka kre, ma so pa N ta atxa ma so di sabi Bo ten kel-la bu dispozison, bu vida ta É un grandi vantaji, so bu sen o ten, yeah. Yeah, si kre bu ka kunpra, ma dja sabe, oh, gosi li N ta N ta Kabu Verdi, sen denti su ten ki ta traze algen di Kabu Verdi ta djuda-u, tudu kes informason la. Ma munti algen aves ka ta kre ka ta kre kuza, ma kel-la é un oportunidadi ki es ta perde. É bon sabe ma ma tene porta abertu, ago entra é ken ki kre, dja ka sta na Ya, na mi mon di ya ningen gosi mas. mi mi tinha essa essa resposta so propi onde es fala ku mos ki são também kre bai também dja N fla yo ku N kansa-m kabesa gosi li el fla no dja N fla sériu kel kel algen panha nu ta fala po ya mi tudu algen ta fala ku mi N ta fla yo si bu kre su sta sériu me Nu nu Su ka sta marka, ben N kansa da nha N da ténpu. tudu informason, ó ku ba ó ku ba skritóriu kilis ku ta fala ku bo, ben bu ta fla-m kuzê ki el fla-u. Mi N Yeah. ta fla-u, yo, kel-li é so ka si. Ô ko nton bai ku kel-la má faze si. Ta Yeah. ntende? Pô ami dja N pasa-l, mi N tive algen nha tras ki da-m bon konsedju ki gósi nha karera sta ben linhadu. Ta ntende? Ki es es pode bai, es atxa bon trabadju, si es ka gosta é so pa es é pa es troka. Ntende? Yeah, so é kel-la, pesoal. Ah, so bon, obrigadu. Minis, dja nu sta txiga na fin di nos Forum Podcast. Mas un episódiu li ku minis Simedu di Txutxu Karinha Maria Niná. Muitu obrigadu pa nhos asisti. Si nhos ten algun perguntas más, nhos pode pergunta-l diretamenti na na kumentáriu. Nhos dexa nhos nhos like i ka nhos skese di subskrebe na nha kanal na YouTube Forum Podcast. Nu ta odja na prósimu episódiu.